Билигин сценаҕа ыҥырыллар Хаҥалас улууһуттан эдэр кэскиллээх ырыаһыт Александр Самсонов Айыы Уола. Бу эдэркээн уол ураты ырыатынан, кэрэ куолаһынан дьон-аймах кутун-сүрүн туппут. Бу орто дойдуга ырыа бэлэхтээн, кылгас да буоллар чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт. Айылҕа чочуйбут оҕото Айыы уола Александр Самсонов буолар. Бу хатта кэлэ аалла диэн дьэ соһуйдулар аҕай. Дьэ бу ыраах барар оҕо битигин диэн дьэ сөхтө. Дьэ мин олох үөрдүм аҕай. Таа бары сыана кэннигэр сырсаллар иһит. Барбытым олох бары төгүрүктээн баран тураллар дьэ сыллааһын бөҕө мин буола ыраах бары көрөн турабын. Бу бачча эдэр оҕо хайдах итинник тыллары булан дьоҥҥо норуокка тириэрдэр мелодиялаан, тыллаан-өстөөн киһини барытын оччолорго соһуппута. Билиҥҥи олох эбитэ буоллар кини олус умсанан олох маннык этиэтэргэ киэҥ далааһыннаах уже сиппит-хоппут олоҕу уже ситиспит уолу этэ диэн Ыччат даҕаны орто аастаах, аастаах көлүөнэ киэн туттар, кэрэхсии көрөр, сэргии көрөр сулуһа. Бу Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгэ. Манна Саша Самсоновы оҕотуттан кырдьаҕыгар тиийэ билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Оҕордаана бэйэтэ буоллаҕына туох этэ мөдөөн баҕайы, мөдөөн этэ. Уонна наһаа суон баҕайы хаҥалаах, бытаан баайта хаҥарар, өйдүү-өйдүү хайдара бытаан баайта хаҥарар оҕо этэ. Наар уонна били оҕолору да кытта оонньууругар олох барыларын дьэ инньэ гыныам, манньа гыныаҕын диэн дьаһайар, бэйэтэ туохтуурун десаакан ол били эмиэ оннук Бары хайа тугун аҕата ким туохтуур эҥин диэтэххэ оскуолаҕа да үөрэнэ Ото Шурик билэр оҕолор бары Шурик этиий оттон эн билэҕин боттаагын диэн наар хайыыллар этэ. Били наар били оҕолор хоһоон ааҕаллар дии концертка. Ону кини кини хаамый улаханнык ааҕан уонна суон бай куоластаах. Онтон наар хайда эрэ интэриэһинэй баарты кини кэнниттэн ньааҕынаан баҕайы саҥарар хинньигэ испай куоластаах уол наар хоһоон ааҕар этэ. Оччоҕуна ол кэнниттэн били дьоннор наар эбэтэр ол уол урут ааҕар эбэтэр кини кэнтэн итинник ааҕар кини. Онон били синньигэ испай куолас кэнтэн хуон куолас кэлэр, арыт буолла хуон буола кэл синньигэ испай куоласа дьоннор бары күлсэн тоҕо бара түһэллэр. Хадыр интэриэһинэй баҕайы наар онтон күллэр этим. Биирэ суон бай, биирэ инньэ испай куоластаах түбэһэннэр диэн. Сашаны ийэтэ таптаан ааттыырынан Шурик 1978 сыллаахха Ороһуоспа түүн Самсоновтар дьиэ кэргэҥҥэ күүтүүлээх иккис уол оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Саша ырыаҕа сыстаҕаһа кыра эрдэҕиттэн биллэн барбыта. Музыка алыбар уйдарыыта сылтан сыл күүһүрэн испитэ. Детсадка сылдьыаҕыттан кини оҕо эрдэҕиттэн олох хайдах били бэйэтэ туран хаҥарар буолуоҕуттан эрэ ылата бэйэтэ тон саҥа таһааран ырыа ыллыы сатыыр этэ ким ханна тугу ыллаабытын барытын сүктэр бэйэтэ сылдьан эрэн ырыа ыллыы сылдьар оҕо этэ онтон яслаҕа баран детсадтан ылата концертка постоянно кыттар буолбута сэттис кылааска үөрэнэ сырыттаҕына туох ансаамбыллаах этилэр оскуолаҕа тэрийбиттэрэ дьүкээбил диэн бэйэлэрин кылаастарыгар Ону оҕолор аҕалан манна үөрэтэлиир. Ол кими гитараҕа, кими ол туоха пианиноҕа, били кычи поэма диэн туоха тыаһатылар онно үөрэтэр. Аны кулууптар ол хэдис кылааска үөрэнэ сыртаҕына эмиэ били туохтара суох били поэма кып-кыра эмиэ тыаһаталлар оркестрдаахтар этэ. Онно наар кинини ыҥыраллар. Ону дьэ мин кэтэс да кэтэс уон иккиэр да кэлбэт да кэлбэт, кэлбэт да кэлбэт. Аны арыт ирдии киирэбин, арыт ол төлөпүөннүүбүн. Ону ол Терентьев Ганя буолла этэр, «Ото кини бардаҕына биһиэ ким да оонньообот ээ» диэн дьэ туох бөҕө. Аллаха кулууптара тымныы, оҕо манна тымныйар, таһасын үөрэммэт да тугуй дуу дии дьэ мин дьэ мөҕүттүүр буоллаҕым дии, туох аллахай манна ырытыннараҕата күн аайы да күн аайы диэн. Оскуолаҕа сылдьар күнү быһа хойукка дылы, онтон аны кулуупка киирэр, хаһан үөрэнэр, хаһан хайыыр диэн. Биһиэ булан да кып-кыра маннык синтезатордаах этибит. Амастаан дьэ кыра кып-кыра онно ымсыырар этэ дьэ киирэ-киирэ дьон наһаа үчүгэйдик тыастыыр эбит дьэ туох баар звугу барытын оҥорор эбит диэн үөрэн дьахай ымсыырар этэ онтон дьэ ийэтин хаайан-хаайан дьэ Лидия Васильевна биирдэ Марфа Иннокентьевна кэлэн олох синтезаторгын баһаалыстатыылаа диэн буолла. Аны ол ааны биһигиттэн. Эмиэ оттон улаатыннарыахпытын баҕарар буоллаа дии, синтезаторбыт саҥардаары. Атыылаан кэстибит, атыылаабыппыт. Онтон дьэ ол ырыаларга, ол, ол кыра синтезаторга ити бастакы ырыалара уһуруллубут буолуохтаахтар. Дьэ уонна ырыатын айар уонна кэлэр биһиэхэ. Ол курдук Саша музыка алыбар ылларан, кэлин бэйэтэ ырыа айар буолбута. Бастакы «Маҥан хаар» диэн ырыатын 1993 сыллаахха айбыта уонна Саҥа дьыл бырааһынньыгар ыллаан көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыта. Саша алтыс кылааска тахсыбытыгар ырыа учууталынан Татьяна Алексеевна диэн эдэр кыыс үлэлии кэлбитэ. Саша учуутала гитараҕа оонньуурун билэн, көрдөһөн гитараҕа оонньуурга үөрэттэрбитэ. Ол онтон ыла гитара кини арахсыспат аргыһа буолбута. Били санаатахпына хайдарын аһаа кыбыста саныыбын миигиннээҕэр буолуох онно оонньооччулар дьигинэн элбэх этилэр буоллаа дии. Ол гынан барантан учуутал буоларын быһыытынан боҕону үрдээҕин сөбүлээбитим уонна чэбээ көрүөхпүт эрэ диэн кэбистим аһан аһа соһуйан хаалбытым бэйэм. Санаабытын ситиһэр үчүгэй ыччат тахсыыһы дии санаабытым уонна чэ сөп гитарата ылын уонна кэлээр миэхэ диэбэр диэн кэбиспиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалбыт. Сүрдээх түргэнник гитара ылан дьэ тыбыс тымныыга чухуола уох дьэ диэбэр биирдэ киирэн кэллэ. Дьэ оннук кэпсэтэммит, оччолорго ырыа оҕо ырыалара диэн үрдээх аҕыйах, уоҕун да кэриэтэ. Ону дьэ улахан дьоннор ырыаларын дьэ мин тугу билэрбин үөрэттэҕим дии уонна бу маннык аккордар бааллар, бу манан бу сахалыы ырыалар үксүлэрэ маннык оонньонон тахсаллар, мин студенны сылдьаммын оонньуур этим диэммин дьонну үчүгэй баайдык кэпсэтэммит ырыа таһаардыбыт. Ол таһааран дьэ киһим олох тарбаҕа элэҥнэс, эпэлэҥнэс. Мин бэйэм буоллаҕына оттон куһаҕан да буоллар тоол ыал гитарата буолла өссө. Онон били иккиэн утары көрсөн олорон түргэн баайдык үөрэннэ. Аһа, дьэ маны хатылаар дьиэҕэр диэн. Онтон киһим аҕыйах хонон баран ээ дьэ мин олох хатыыр буоллум, өссө кэлэбин да диэн. О дьэ кэл кэл диэн. Эмиэ кэллэ дьэ көрдөрдө, ааһан иһэн олох барытын тарбаҕа түргэн баайда хамныыр буолан хаалбыт, киһи үөрэтиэн эрэ курдук. Дьэ онтон оннук гынаммыт дьэ дьарыктаммыппыт. 1994 сыл күһүнүгэр Саша улахан ыарыыга ылларбыта. Балыһа үрүҥ истиэнэтин көрөргө күһэллибитэ. Хомойуох иһин ыарыыта бэргээн, дьиэтигэр олорон үөрэнэр буолбута. Ол кэмҥэ элбэх истиҥ ырыа айыллыбыта. Бэйэтэ ити хоһугар сытар, хоһугар сытан маннык гитаралаах. Ону гитаратыгар оонньуур. Онтуйа барыта били тарбахтарын тымырдара барыта быһа бараннар маннык хаан бөҕө оҕуолуур, ону ол диэбэт маннык биирдэнэн баана-баана тыаһатар этэ. Онно ол дьэ гитаратынан чэ ырыатын барытын оҥорбута быһыылаах этэ. Бастакы альбомун ырыатын барытын оҥорбута. Ону кини просто бэйэтэ олорор, тыаһатар, онно ыллаан ити ханнык ырыаны хоруйдуҥ иһин диэн ыйытабын буолла. Ону ити ити ырыа бу ырыа диэн этэр. Онтон бэйэтэ хоһоон суруйар уонна бу маннык диэн тыл баар дуо диэн миигиттэн ыйытар. Онно мин чэ арыпаар диибин арыт суох диибин. Бу музыка үчүгэй дуо, бу музыка куһаҕан дуо, бу маннык хайдаҕый диэн наар ыйытар. Уопсайынан мин бэйэм тылларбар ордук айабын диэххэ сөп. Айабын даҕаны, барыта бэйэм тылларбар. Уонна ити поэттар хоһоонноругар олох урут туруккаттан хаста даҕаны барабалына иһиллибитим. Ырыайан көрүөххэ баар эбит. Дьоннор хоһооннордоохтор эбит. Олох кыайан табыллыбат. Саша маҥнайгы альбомун ырыаларын барытын дьиэтигэр олорон гитараннан, онтон кулууп синтезаторын уларсан оҥорбута, айбыта. Ырыалара барыта чочуллан оҥоһуллубутун кэннэ, куоракка киирэн норуот айымньытын дьиэтигэр Семен Николаев студиятыгар «Эһиэхэ аныыбын» диэн бастакы магниттай альбомун уһултарбыта. Олох түргэн баайытык уһулуннанна. Ону оҕолор бөҕөлөр бааллар сайын били үөрэх туттар сылдьар оҕолор иин. Уу чэ олох ханнык ити ханнык звезданы иин диде кэлэт тайыттай. Уну кини звезда буолбатаҕа диибин. Ону өйдөһөпүн звезда диэн туһуга эбитэ буолла дии саныыбын. Аны Уэй, ханнык оҕоллуур игин кими итигин диэтэй буолаллар Александр Самсонов диэн биир кыыс этэ. Ээ мин кинеми кинини билэмин Покровскайта сылдьабын кини конкурска наар кыттааччы Александр Самсонов игин диэтэ. Аллаха үчүгэйдик ыллыыр игин диэн хайыыр кыргыттарга кэпсиир. Сашаны айылҕаттан айдарыылааҕын иһин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Гаврильевна Федорова Айыы Уола диэн ааты сүрэхтээн киниэхэ иҥэрбитэ. Ырыаларыттан иһин көрдөххө хайда эрэ кини айылҕаттан айдарыылаах. Ол иһин араҥаччылыы айыы дьон айыы оҕотун айыылар араҥаччылаатыннар диэн ити аатын иҥэрдим диэбитэ Галина Гаврильевна. Ити кэннэ төһө да ыарытыйдар Саша ырыаларын бар дьонугар бэлэхтээн араас сирдэринэн гастролларга сырыталаабыта. Ол курдук сайыҥҥы үрүҥ тунах ыһыахха «Дети Азия» оонньуулар түмүк концертэрин улахан сыаналарыгар тахсыталаабыта. Бастакы альбомун презентациятын саха эстрада ырыаһыттарын түмэн, бэйэтин олохтоох Покровскайыгар 1996 сыл күһүнүгэр айар киэһэтин оҥорбута. Онтон өр күүттэриллибэтэҕэ. Эһиилигэр Саша «Санаабын этиэм» диэн Соли Тутти студияҕа уһуллубут иккис альбомун бар дьонугар бэлэхтиир. Соли Тутти киирэн уһулуннум диэбитэ, нуучча киһитэ диэбитэ, ой наһаа үчүгэй аппаратурата диэбитэ, просто эмиэ астына маннык олох туохха киллэрэн кэбиһэллэр диэбитэ хоско барта таас маннык үстүөкүлэһин курдук диир. Онно дьэ онно ыллаатым диэн үөрэн аайдахха. Уһуллуохпутун баҕарабыт диэбит. Ону ол дьэ ыҥыран дьэ истэн баран, оо дьэ Саша молодец да молодец, ол миэхэ уһуллаҕын ханна да барбаккын диэн дьэ уһулбута. Ону наһаа ыараханнык били эппитэ мин мин соҕуруу Союз студияҕа тиражта табын, онон наһаа элбэх хаччыны туох да наһаа элбэх хаччыны эттэ. Хата биһи дьолбутугар быыбар буолан абыраата. Онно били ыһыахха сылдьыбытын Александр Николаевич Ким истибит ырыаҕытыгар уонна сразу көрсөөт эппит дьэ молодец наһаа үчүгдүк эрэ хайгыыр эбиккин эмиэ эх ыллыыр эбиккин эмиэхэ наада буолуоҥ диэбит. Онно Александр Николаевич Кимҥэ дьэ мин кини дьэ туох наада буолбуппун диэн хайыыр. Миигин эн биһиги үлэлэһиэхпит диэтэ диир. Ону биһи быыбар буоларын билбэт да буоллахпыт дии. Онтон дьэ быыбарга сразу кини доверенное лицонан ылбыт этэ. Ол онно ол дьэ сылдьыстаҕа дьэ ол ол сылдьыспытын оннугар хайа ол кини хаччы төлөөбүтэ уонна Арыал фирма диэн фирма баарта Петр Николаевич Андреев диэн ол кини эмиэ сразу олох бэйэтэ ол кини просто сөбүлүү буолан бэйэтэ көмөлөһөн ол иккини икки туох батын кинилэр төлөөннөр хата ол кассета дьэ 5000 экземплярынан Москваттан кэлэн ону ол атыылаабыппыт. Айыы уолун альбомунан тахсыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ өссө даҕаны элбэх ырыалары айарыгар баҕарабын. 1998 сыллаахха Саша үөрэнэр баҕа санаатын толорон, СГУ төрүт культура салаатыгар ситиһиилээхтик туттарсан киирбитэ. Блин, уже үөрэнэллэр, мин баран үөрэниэм этэ диир. Ону олох утуйум хайдах кыайан хаампаккын буотта хайда бараарыннаҕына диир. Диир буоллаҕым диибин. Һуох һин биир ото туруом этэ уонна мин барыам этэ. Эн таайбын ыҥыр булгуньахтаахтан мин онно мин кини массыынатан киирдин уонна мин онно барабын диир. Онно иһин биир киириэм олох уонна хаатар баран паартаҕа олоруом диир. Эчи бээ кыратык үчүгэй буола түстээм онтон барыахпыт диир буоллаҕым мин. Аата кыратык кыратык үчүгэй буоллаххына барыахпыт диибин ону хаҥарбат. Онтон хаатар студент буолбуппун бараммын онно паартаҕа олорон кэлиэм этэ диэтэ. Ол эрэн бииргэ үөрэнэр оҕолорун кытта хомойуох иһин биир паартаҕа олорботоҕо. 1998 сыл алтынньы ый 12 күнүгэр Александр Самсонов Айыы Уола ыарахан ыарыыттан бу орто дойдуттан барбыта. Айыы Уолун ырыалара өлбөт-сүппэт үйэлэнниннэр диэммин алҕыам этэ. Ырыа куттаах киһибит, Шурикпыт ырыалара ыллана турдуннар. Саша Самсонов бу кылгас да буоллар чаҕылхай олоҕор элбэҕи ситиспитэ. Икки альбому таһаартарбыта, хас да ырыатыгар клип уһуллубута, сольнай концерын оҥорбута. Билигин төрөөбүт нэһилиэгэр кини аатынан уулусса ааттаммыта уонна сквер туруоруллубута. Айыы Уолун аатын үйэтитэн сылын ахсын ырыа конкурстара ыытыллаллар. Иһиттэн кини өлбүтүн кэннэ, хаҥа кулуупка киирбиппитин кэннэ Марфа Иннокентьевна кэлбитэ биһи онно эппитэ. Бачча үчүгэй кулуупка тугу эрэ үчүгэй баайы оҥоруохха баар эбит дии, иин диэбитэ. Тугу ытыахха эбитэ буолла диэбитим. Давай уол, уолум тугун оҥоробут да, конкурс оҥоруохха уолум аатынан диэбит. Ээ, аны мин олох дьаххаба тардылым давай диэн 2001 сыллаах ити 2000 кыһын киирэбит. 2001 сыллаахха олох сүүрэн-көтөн спонсордары булан оччолорго дьааһаҥа кулуупка киирбит дьон быһыытынан дьоннорбут били кулууп туттарбыт дьоннорбутун барытын спонсордатан олорунан наһаа үчүгэй бастакы күрэхпитин бу орто дойдуга ыллаары кэлбитин диэн ааттааммыт зональный региональный зональный конкурс диэн ааттаабыт айар талааннаах оҕолорго диэн холобура биир ырыатын Дьэ, ол айыы уолун туһунан биир ырыатын бэйэтэ айбыт ырыата буолта. Мэнээх били кэллин ыллаатын диэн диэн буолбата, айар талааннаах оҕолорго диэн. Бу аҕыйах сыллааҕыта 2014 сыл кыһыныгар эдэр продюсер Марианна Скрыбыкина идеятынан Айыы Уола диэн биографическай уус-уран киинэ уһуллан улахан экраҥҥа тахсыбыта уонна дьон күүстээх биһирэбилин ылбыта. Улахан ыарахаттары улаханнык көрсүбэтэхпит. Барыта үчүгэй баҕайытык ааспыта. Киинэ уһуллаҕынатан элбэх актердардаах этэ, элбэх били локация баар этэ. Ону били барытын үспүөрдии сатааммыт. Соллор ыарахаттардаах. Это бу киинэ уһулла сценарий буһуруллар дьэр кэмигэр маннык буолбута. Ити ким Марианна бэйэтэ офиһыгар бу Курашов офистаата, ол онно олороммут били сценарий раскадровкатын оҥоролордохпутуна кэлэн түннүкпүтүгэр ол хаста даҕаны ол мостуоҕул маннык кэлэн биһини өҥөйөн кэлэн көрөр буолла. Дьикти маны көтө сылдьаллар тоҕо ол буорга. Тоҕо ол элбэх пааралар биһи ол түннүгүнэн көрөбүт иин ол мостуоҕуллары. Пааралар бааллар даҕаны. Биир дьээбэлээн көрөбүт ону. Кинилэр бу түннүккүтэ кэлэн көрөллөр чабаны көтө сылдьаллар этэ. Аны уһууру били ыалдьа сытан наар түһүүр наа мин хотойу түһүбүн диир хэптэн дьэ уонна хайыр дөр тураммын олох көтөн эрэбин диэн наар түһүүр. Дьэ хотойбун диир мин олох көтөбүн диир. Онно мин иннибэр кэлэн дьэ ол наар хотой олорор диир дьэ оннук наар постоянно түүлэ хотой этэ. Хотойу түһээн көрөбүн олох диир хайыр дөр сылдьабын диир. Оннук бэйэтэ хайдах инник бэйэтэ дьиктибэ туох буолбута түгэн. Киһи оннук киһи соһуйар эрэ буолар дии. Улаата итинник туох кэм була туох курдук чэ һин биир эриэхэ били Киинэ устарга ол туохха бэйэтэ маннык подсказка курдук диэххэ сөп дуу, или эбии этээһин курдук ол иһин хөп буолунан баран эрэбит диэн курдук дьэ. Оннук уһуллубута бэйэтэ үчүгэй табыллан. Киинэ уһуллуутугар элбэх киһи сыратын уурбута. Киинэҕэ улахан аан олохтоохторо эмиэ уһуллубуттара. Айыы Уолун оруолун толорбут театр артыыһа Гаврил Менкяров бу курдук санаатын үллэстэр. Бу киинэҕэ кини обраһын арыйарга мин ийэтин кытта, доҕотторун кытта уонна бу айар бөлөх именно элбэх дьону кытта билсэн сценарий суруйбута. Ол сценарий ырытыһан, хайаан кини хайдаҕын быһааран, ону тэҥэ видеолары көрөн, кини хайдах туттарын-хаптарын, дьонун-сэргэтин кытта хайдаҕын, сыанаҕа таҕыстаҕына хайдах уларыйарын, хайдах короннай движениелааҕын, тугу туттан, хайаан хайдах туттан-хаптан выступайдыырын иһин үөрэтэн, ону тэҥҥэттэн бэйэтэ ис туругун эмиэ өйдүү сатаан, хайдах киһитин тугу, тугу саныы, тугу өйдүү сылдьыбытын үөрэтэ сатаан, өйдүү сатаан ити обраһы оҥорбуппут. Кини төһө даҕаны кылгас кэмҥэ эстрадаҕа ыллаан аастар, кини бэйэтин сүгүрүйээччилэрэ, сэргээччилэр, кини ырыатын билиин даҕаны истэр дьоннор элбэхтэр буолла дии. Кини концертэригэр сылдьыбыт дьоннор, кини кассеталарын лэтэргэ ыллы магнитофонтан магнитофоҥҥа записьтаан били урукку ханнык эрэ ким эрэ кассетатын үрдүгэр записьтаан иин хайаан сүгүрүйэн фанаттаан сылдьар дьоннор элбэхтэр буолла дии. Ол кинилэр иннилэригэр кинилэр сүгүрүйэр киһилэрин хайдах гынан сыыһа көрдөрбөтөх киһи диэн сүрдээх улахан эппиэтинэс баар этэ. Ханна ханна болларбын ыллыгым, мин тыннах тылларбын эһиэхэ Ханна да ханна да болларбын ыллыгым, мин тыннах тылларбын эһиэхэ Киинэттэн ураты биир бэлиэ түгэнинэн Айыы Уолун олоҕун сырдатар Бу орто дойдуга ыллаары кэлбитим диэн Марфа Самсонова уонна Матрена Попова бэчээттэтэн таһаарбыт ахтыы кинигэлэрэ буолар. Ахтыытын бартын хомуйан хайаан ол дьэ кинигэ таһааттардаан аны ол дьэ хаччытын эмиэ же спонсордар спонсор көрдөөн Ол дьэ кинигэтин хаччытын дьэ төлөөтүм. Онно ол, конечно, туохтар Министерство молодежи көмөлөстө элбэҕи. Уонна буоллаҕына опять же под голову көмөлөһөллөр. Билиҥҥи үйэ эдэр көлүөнэ ыччата Саха сирин араас муннуктарыгар уостан түһэрбэккэ кини ырыаларын ыллыы-туойа сылдьаллар. Ийэм, ийэкэм, мин дьолу олоҕум, эн бар буолан мин көрөбүн. Ылла, ылла, ыраас ыра санаанан, иэрэй, иэрэй мин гитарам. Бу курдук санаан чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт барыбыт уолбут, сиэммит, убайбыт, бырааппыт Саша Самсонов мин ырыаларым, хоһооннорум мин оҕолорум курдук буолуохтара, мин ааппын ааттатыахтара диэн кини бу олохтон барыан иннинэ эппит тиһэх тыллара этилэр. Кини ырыата умнуллубакка үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ылланан, чыычаах буолан ыраахха көттүн. Кини аата умуллубат сырдык сулус буолан сыдьаайа туруохтун. Дойдуну сөбүлүүр, дойдуларыттан киэн туттар, ийэлэрин ытыктыыр. Ити барыта кини ырыата барыта итиннэ түмүллэһэллэр. Аҥардас бу дойду туһунан, ийэ туһунан, олох туһунан, таптал туһунан бу барыта Шурик эппит кэс тыллара диэх баара. Мин оҕобун умнубаттарыгар баҕарабын. Өссө өйдүү саныы сылдьыахтарыгар баҕарабын. Оҕом бэйэтэ тоол курдук баҕа санаалаах да этэ.